Tātou tāpua I le tua. Let us worship God. Ua puna mai lo loto I upu lelei, o lo laulau faiva, o le peni lea le tusi upu 5 vavu. O te tau watu lo suafa I au ngā tūpulanga o malava, o le mele vivi I atuai tangata I a te oe, e whaavavau lava, tātou te tāna. Le tua sirisiri se, le tua o le vavau e o le whaavavau. Le tua o le mātango fie o malava. Mātou whanau na watu I lo wanganga le li I e. Fio maia e papatiso I mātou uma taito tasi. Na mātou vivi I matapua I lawa fio I le nei taia. Nei e tonu maato toa e tusa malo lava siri esi. Nei e o le whaavavau lava. Amen. Tātou pepese I le tua I lona viina.
Faitau wina le tusi pa ia. Tusi whiwhilia mai le whengenga tuai, tupu mua mua, ma tāu po esifuru ma fitu. Tātou Faitau mai le whaiupu mua mua e whangata e le esifuru ma le ono. Scripture reading from the Old Testament, 1 Kings chapter 17. We shall read responsively from verse 1 to 16 from the Psalm 1 translation. Tupu mua mua, matau po esifuru ma fitu, tātou Faitau mai le whaiupu mua mua, whangata esifuru ma le ono, e pēa na māsani ai. Whaafonga maia, o a whionga pa ia al tātou wali. Wo whai atu e lia le tisepi, o sole no e nofo i kiriata ia apo. O lo soi fua le li le tua o Israelu, o iau te tua i o na luma. E le ai se sau po se timu i nisi tausanga se ilonga o te whai atu. Tu ia le nei mea, ma e liliwane le Tusi sae, ma e lafi le alia o kiwita, e whiangai mai o itana. O na aluai le o ia ma na whaia e tusa ma na whionga le lei. Wa alu o ia, ma nofo i le alia o kiwita, e whiangai mai o itana. Ua mawai ni siaso o na mate ai leo le alia. A wā sā le ai ni ua i le nu. Tu la ia oe, mai alu i sarfata o le ai o saitono. Mai nofo ai. Whauta, ua ufai atu i le whawhine o iai woti lana tane, na te whawhanga ia te oe. Wa alu o ia e au mai ai o na toi wala awaile o ia te ia, ua whape atu. Se e au mai lo lima, se whasi a reto ma. Ona whai atu leo e lia ia te ia, aua e te whewhe. Aluia, ina e whai ale mea na e whai mai ai. Ai mua na e whai se potoi a reto i titi ma. Ma au mai ai ia tia. E muli ane, ona e whai alea ma au lua ma lau tamatana. O na anu le o ia, wa ia whaia e tusa ma le upua e lia. Wa lato wa ai, o ia ma e lia, ma lona ainga, ua tele aso. Tusi whiwhilia mai le whengenga fōu. O le ulua tusi a Paulo i a Timoteo. Timoteo mua ma tā upu mua.
Whai upo mua e whapau mai le sifuru malfitu. O le whasinonga foi lea le tusi Faitau aso, a le karisia mo le neesisa. From the New Testament, the first letter of Paul to Timothy, chapter 1, we shall read responsively from verse 1 to 17, once again from the Psalm 1 translation. Timoteo momua, mataupu momua, whaiupu momua e whangata e sifuru malfitu. O Paulo, o le apostolo o Keriso Iesu, e tusa ma le polo ainga le atua le tātou whaola, ma Keriso Iesu le tātou whamoemoe. Papeo no ayo i atu i ate oe, i lo waluatu i Makedonia, e te nofo i EFESO, i e whapea na e whaia, ina i e vavau atu i nisi, awa foi ne i lanto wawa o i mataupu ese. A o lei unga o le nei polo inga, o le alofa lea ai le loto ma le loto fuoti a hifo ua le lei, ma le whatua tua wha maona. O mana na o i lato e whai ma o ao i le tula fono, a o lato le i loa mea lato te tautana i ai. Ma mea lato te whinau whamalosi ai. O loo i loa le nei mea, wa le whatuina mai le tula fono mo le wāmiu tonu, au e whale tau pulea, mai soli i tula fono. O e whale matau mai e angasala, o e amio leanga mai e ula vavale, o e whasioti ta maa mai e whasioti tina, o e whasioti tangata. E tusa ma le tala le lei sili sili a le atua manuia, ua tuina mai a te a. E o ina sa o mwai tau whai, mo whasa wā, mo whatau tala. A wā lofangi a wā na u whaia whapea i lo le i loa, male le whatotua. O le upomoni le nei, e te tau lava o na matuatalia, ma maliu mai ke riso Iesu i le lalolanga. Na te whaolaina o ea masala, ua sirimusa au nei ia i lātou. Ma le whai upo e sifuru malfitu, Whamanuia mai le tua, tātou Faitau ma whanonga longo i ana whionga i le nei tae hao. Tu maulo na vi inga,
nei o le whaavau lava. Amen. Nā tue whananga le avanoa, whawhelua ima, whatalo whātu le paia le tāpua ina. Su mai o sunga i awa o sosoani ma whaltua, paia i ainga lotu o le tātou kālesia, i o ne tupu mo nei, tātou tina mālolo, e o lava i whanau. Mālo le soifo manuia whawhatai le tua i lo nā lofa ma lo nā ngare le. Tātou whenua i manuia le nea sa. Whawhelo e fwoi le. Tau mai o tātou mālo asiasi. A inga, mai pele ma mamae, mai atunua mamao, sa mo nei, vi ia le tua i avano o whaia. Whawhelo e fwoi le tāpua inga sunga i le. To ina man whalitua man pa ia le kāli sia i siutu. Lau o whionga i le teitai whono le kāli sia au ma le whalitua. Lau sunga tālu sanga i tina ma le whalitua e aneta. Man pa ia i le kāli sia. I si utu salai lua i se vau. Whawhela i fwoi i le tāpua inga. So se whata Faitau langa ma le ngā wenga le tala le lei le nei sa. Vi ia le tua i lona alofa o maua le nei tāia. O tātou tāu langa i le tua. E ofo i nātu mo tātou tangata. Whatasi ma mea o mamawhai o tātou loto. Nei e tālo sia whatasi e tātou mawhatanga te tālo i le nei vai asu. Tātou ofo i nātu ma tu i nātu i le tua. Leri e lo mātou o tua o le alofa ma le alofa muti muti vale o malava. Wa e whasino le ala mo e mātou. Le ala e mātou te fuai mo whai loa le ola e ofoina e au auna ma tautua ma iau ngā mo le isiuso atanga. Ale ala na i savalia ke riso. Ni o mātou langona le tāua o le ola Faitau langa. Ina wai au mai lo lava soi fuatoa. Nei a whaola ina le lalolangi a sala. Le a whanga lea o mātou fia Faitau langa i le rie. Nā whangalea o mātou whamau popo ai se vaenga i titi ma whatawa. O au mea alofa i tele o se sa mai lo lātou soi fua ma lo mātou ora. Alofa le li e sila sila mai le taulanga lau whanau. Mātou wofo i nātou whatasi mo mātou tangata.
Mātou tuina tu whatasi mo mātou whanaunanga. I mea o mamawhai o lātou whinangalo mo mātou loto. Na mātou te talo whai whatasi na ia le misi. Ma ia le au noa lau sila sila alofa ma lau whamalo ronga. Mai se o lau mana na vea. I so se tasi o mana o mia lau so soan. Te mā lofa ma whapa ia mai. Te lia mai la mātou tāu langa. Whapa ia ma whamanuia. Ia whaia pēr ma whamanatu lo mātou wola. O mea uma o lau fio lea. Awa o mai pēr lo wanganga leheri ie. Awane I whaingo fio na ngalo ia mātou. Lo mātou wola ia o ngā mois. Ala ia Yesu lo mātou tutāu. Amen. O tātou pese ma vii le tu mai al pese lea o nā taitaia leo tātou el tina ia lingo le usione I tātou tāsanga le neasa.
atua tolu tasi pa I ai, le tamā, le alo ma le angangasa. E tolu o suafa, a e tasi lava oe le atua o le na whaia le langi, ma le lalo langi, ma mea uma o iai. E tau e tangata o la uma, lo malu ma lo siri siri ese. A wā o la wafio lava na e whaia le tangata, ina ia fōlinga ia te oe. O le ala lea ua mātou fale fia fia I le nei tae au. Whaatasi ai masi o mātou atunu o Samoa. Se I o mātou sula ina lo wanga le lei, a wā ua tele na wā lo alofa ma lo wha maoni. O le nei fo I tae au ma le wha moe moe o lau e ka le sia. Sa lilo I Manatu pe tua mania. Pe tai o lea lava wa e tali wha ali le soifua manuia o lau whanau. Whaafetai tamā I lo walofa. Ua mātou whiofo ai ma mori mawai le tele o lo walofa ma lo wanga le lei. Whai pea. Ai maise o lo walofa le whaatua o ia. Whaafetai isi o mātou atunu. Mai lava I o mātou tai whale mālo. Se ia o lava I whanau. Manuia le au kerisiano, le nofo a ekalesia kerisiano I Samoa. Mātunu e mamau. Whawhetai le atua I lau Tusi pa ia. E au pea ia te I mātou I le upo le ola. E whaatonu fo lau I la mātou fo launga I le nei tausanga. Whaafetai tamā ia o mea alofa I tele wa e whaamanuia I nai o mātou tangata tai tuatas. E le ngata I le tino, o le mawhauwhau, a ua whaapea fo'i I le anganga. Whaafetai I le soifua tautua, ma le ola ofo I na atu o tangata I so se ala, I lau fe au ma lau ngaluenga lea li ie. Whaafetai le ngaluenga lilo alo anganga, lo mātou fesoaso anisili, na te taito alua ina lo mātou vai, ma lo mātou le mautonu, I taimi o le mātou whememe ai. A o le whaola tanga ma le tongi ola na tapena ina Iesu Keriso, lo walo pele toa tasi, ua whaasilisili lea I la mātou whaafetai, ma mea uma mātou te manatu iai. Tu ma watu I la wafio le vi inga, le whaamanu, ma le whaanetanga, e whaavavau lava. Le tamaha lo whae, o ai ea a mātua wo I ai, o I la wafio upo le ola. Na o la wafio fo I mātua te maa ngalo ai panga lea, o mata lava o maasiasi, pe a mātua wo atu I o luma, ona o lo mātou wola le tusa ai ma la wafio. O I mātou lava o tangata se ma le anga salapea. E iti lava sina taimi mātou te le lei ai ma la wafio. A o le tele o taimi, o lo mātou o langa lea li ie. Mātou te whaamai mau lea I mea vai ma lea o ngā. O a mātou ami o ngā foi, o tū maanga, ua le atangi ai fo ringa alofa o la wafio. E o lava I le whaatingo ina o mātou tiute mga luenga. E whaatumutumu lima ma whaapa ole lo mātou o la ngā lulue I nisi o taimi. Whaamole tamā, whaamaa ngalo I mātou. Le aise tasi o I mātou e tonu ma ato atoa I lau sila whangaati. Awa e te sila fia mea uma e o lava I mawhauwhaunga o mātou lotu. Whaamaa ngalo I lātou wa avea ma taitai o ainga, taitai o nuu, e ka le sia whaapea taitai o le mālo. A whai ua lape ma le ato atoa le whaatino ina o lātou tiute leali e, o laua fio lava e maa ngalo ai. Whaamaa ngalo lo mātou manatu whaamaualunga, o le fia sili ma le vaai mau lalo I nisi o mātou soa tangata. Tele fo I taimi ua nao lo mātou manao e whai mai e nisi o mea le lei mo I mātou.
Ai o mātou aunga tatala vai whai mea le mo isi lea li e. Le ano ai o mātou le anga ma wha le tonu. Ua mātou tatalo e ala i le toto pa ia o Iesu Keriso. Le tamai maa moe le po nā lau a fio. Se I wha ma furu e se ina ai o mātou anga sala uma. Ma ia whai lea maala mātou te fuli tua i le anga sala. A ia tepa I lau a fio ma lofi na ngalo. Le atua tali mana oe. Na e feta laia ieini mea mātou te mana na oai. Ia o mātou wole atu masa ili atu. Matu itu I atu. Na o laua fio e mali e ai o mātou mana o I mea lelei. Na o laua fia fo I e te sila fia mea lelei. Matatau mori soifua manuia o lau whanau. Sisila alofa mai o fufonga I le mātou tapua inga nei. Whaatasi masi o mātou atu nuu o Samoa. Na o laua fio e tonu. Ma ato ato ai mea mātou te whaia. Wa e sila fia le tangata ia malona wha moe moenga. Tai oe, wha atonu mai oe, e taua I manu mea uma. Wha manu ia isi o mātou watu nuu o Samoa. Mai lava I ona tumutumu, se ia o lava I se e ua I titi. Wha manu ia I tai wha le malo, tai wha le e kalesia, ma tai o nuu, ai mai se to tonu a inga. Wha sili a te ila tau lea lofa, ma le whai mea tonu. A wao lo lea fina ngalo, e manu ia ai o tangata lea li e. Wha manu ia e tina matama matutua, e o lava I whanau. Ila tau a pula la ngoto le soifua. A o lo wha pēna o na ngalo lue pēa mō lau ngaluenga. Ma tapua ia whaiva o au ngalue a lau whanau. Ai mai se I leo atu ma le fo'i mai. Le uru fale ma le uru fafo nai o mātou whanau ia o onga. Le atu wae, ia e alo whangia. E o whāta o toria I tutonu o ainga. Whapea I le whare mai. Mapui whangalele, ma so o se no foanga. Ona o mawhatianga o mai o le tino. A apa atu o au. Whaola, ma e wha malo lo ia te ila tō. O ai foi o fia maua lau EFESO ani ma lau lawe a ina. O pua ngā tia I so se no foanga. Lawe a I lau a fio. Ma tō te talo ia e alo whangia e o maua I whanua noanga. Ma le loi mata malingi. Ona o lau wala au pa ia. Ai mai se o mafutanga mo tusia ma e pe le mama e. Wha mai se lo wanganga wha ma whana ia I la tō. O le sala lau fo'i o au tama whanau I atunu e mamau. O nau saili ngā manuia lea li ie. Ai mai se ia o a onga. Wha manuia lau a fio ia te I la tō. Lea tua lo whai. Mātou manatua atunu e mamau. O iei taua ma whewai inga. Ua tele ina mai mau ai le soifua ma le ola o le tele o lau whanau. Alo whangia e lau a fio. Ia o atu I ai lo fi le mu. Le ali e, le alu fo I lau tala le lei ma lau upu fola o le ne ia so I so se fata Faitau langa. Ia e wha manuia, ma wha mana ina I lau a fio. Wha manuia I le ngaluenga, a le TV, o loo wha pēna, o na au auna. E le ngata I le wha sala lau wina o lau ngaluenga I tu e fia o Samoa. A o le lalo langi atoa. Le ali ie, pe a lau nga ina lau upu, e lau au na wha au ina. Ia wha matala loto lo wanganga mo I mātou. Ta ia laina ai le mātou sa valinga wha le wha tua. Tātou ma oe tamai le ne yasu. Ia ao I manu mea umai lo wha atasi mai. Nisi ia o mātou te talo tamā. Wha atasi ai ma le te talo lilo I tutonu o le loto o le tangata lava ia. O lou fina ngalo tamā ia whaia pea. Ai awa lava so mātou whātau anau. I le sua whapelo Iesu Keriso e ala atu ai lo mātou te talo. Amen.
whaftai kelele tina ia linga mo le tāpena ina o tātou tā sanga he nei asa. Whaftai fwai mo tāpena ina o tā eole pule laa ma le lau whamanutunga whaftai Faitau langa. Whamanuia le tua e te hoi tina ma le no whaalo ia mai se le soifo wala wina. O le launga i le swafa mamalu o le tua le tama le alo ma le nganga sa. Amen. Umawa le matua o le launga i le tusi na Faitauina i le whingainga fōu. Timoteo mua ma tā upu mua. Fia whaunga ina le whai upo e 5 ma le 6. E whaima matua o te toe Faitauina. A le unga o le nei polo a inga o le alofa lea i le loto ma. Ma le loto fuati a ifo ua le lei. Ma le whatua tua wha maoni. Ua se ai nisi ia mea. Ua lato li liwane i upu lea ngā. Main text for our sermon this morning comes to us, first letter of Paul to Timothy, chapter 1, verse 5 and 6, and it reads, "The goal of this command is love, which comes from a pure heart and a good conscience and a sincere faith. Some have departed from these and have turned to meaningless talk." Manatu Autu o le nei asusa, e tusa ma le whasinonga le tusi Faitau waso le Kalisia, EFESO, Ephesus, EFESO. E le talitonunga, e le ai se nuu o le tātou watunu. E le ai ni ona vivi inga. E anu nunga o le YouTube ma le Facebook. Tai vii o le anu ma le anu. Tofu a le nuu ma ona vivi inga. O isi a fioanga wa tai toru te wha vivi. E paolo le fati lea. Eti ta mai pese mo mua. Paolo le fati lea. I loa le tuman loe a mai ai vivi inga lea. Talo pese lea. Leia se fale alili e toe nofo le li. Ile na ngona ma le Manatu vivi inga i o le anu. Le tu malo. La ngona uma e sos tangata e sau mai le tu malo le. Ta mai li si pese le nai so ai. E al tangata o le tātou aulotu nā te langona. A whai e sau mai le tūmano lea. Le tūmano iai le ainga masa e sae le la. E tofu nuu na vivi. E le ai se nuu. E le iai ni ona. Au vinga umaya i lunga o pese. E whalau pa ia. O mamaru. O suafa. A fesili. O le nuo ai. Ioe. E whalau le sau whainga. I le pule ali, i whai pule. Se mātou nuu i sapunawa, whale alili.
le no ai. Le no fio ai alo whanene. Malu le lato tofa. Le avasa ma e lopa na le leo le moto i tu au mana taua. Lala tai ai tu iloma ma tai tu unga o manu le to sivi. Whango ngota i tai lua. Mare loto i whale o mansama. E whapea le tātou tali i teimi whisili ai. O le nuo ai. Nea e sa afi malangi i pese e le tō tele. Whisili e se so ai. O ani mea o iei le nanu. Ia, o me vo ia e whalau mai isi whai upo pese. Me o lau nu e la poto poto. O le leina o maota malawa e pewa e vaai a Jerusalem. E le yo Jerusalem. E iei lo na vaita ele e pei o le kiona le malu. E li mua. O na atu whalenga. Ua pei o le leina o toa. Moni upo le atu no o whale e pou i toa. Vivi inga. Sa fia finga o no. Ma fioanga. Le vai vainga o lo i loa e paulo. I le no lea e tautana iai le matua o le tai au le nei. Le no lea e wha malosi paulo i a Timoteo lo na tali wha le nganga. Nofo i EFESO. Wa ai le ngā luenga o wha sino i le tua i EFESO. Ai sea. O EFESO o le whaelonga o le nuu e tumu i vi. O EFESO i le teimi lea i iai le ngā ruenga ma le tusinga paulo po le tausanga ono sepulu. Talu o le tuanai le maliu ke wiso. Lea e tumu ma iai le whamoe moe lea o paulo Timoteo vai le ngālua. Ono EFESO tumu i tapo inga EFESO. O le no e tamawa inga. O le no e taula iai wha. O fe wha taua inga. O le atamai na iai le library e tau. O le Southers Library. Le ai se Tusi Faitau o le lalorangi le mawai. O le School of Philosophy sa iai le vai teimi tu le o ngātu tonu EFESO. E ilo nā tua e ngoi a Artemis le e whai ngoi le ngangana Eleni o Tiana o Diana. Mai o le tua e tua iai tangata tuturi. Tuturi le lama. Tangata e o e sairi me ai. O le tua lea e manuia ai le ele ma te tongo na au. O le tua lea e masani o na vaia lo na whatangata a le o mea tau, o mea tuturi, o le furu au, o tai whau te lau lātou te tutu vātasi. O le tua lea manatu tangata EFESO o i e sawai manuia i tau mafa. O i lea e lea na mau le nuku. Ele malona ta mau ai. Ao le nuu e manatu o ia wa poto. O le nuu e manatu o ia wa tamai. Tumu i tangata whai pisinisi. Ma tangata o manatu o lato i lo mea uma. Ma o lato maua tari o fesiri. I so se vai panoa le ola. Tele tonu nisi o tangata susui.
O le tua inga tangata e tau Amazons po female warriors. O la tau ia na mua na whaavaina le nuu leo Epheso. Mawaile ngo apasa po the kingdom of Asawa. Whaaliliu le ngana Pertania, city of the mother goddess Ephesus. Alelai, fai mai a Paulo I lona tali whaleanga. Ia Timoteo. Wawao ele no. Awao ele no. Ina I o lato I loa. Ua toa tele tangata nai awao me se. Toa tele tangata nai o tai le no I awa onga se se. O awa onga se ia. Nasa Faitau e tātou tai aore nei. O kare toa tele o tangata o lātou whia awa onga pepero. Awa onga e tupu ai le whinauma. Awa onga e le mau ai se nofu le le. Maria I lau Faitau o wai. O lea I loa I tātou o tunu o le vainga lea. Le mele tupu I EFESO ua matua matau tia le malosi I le tātou o tunu o I le teimi le nei. Ne fai mai Paulo awa le tosoa ngafa. Nea ngau I e tupu ai le finau. Fa Manatu e Paulo e fiu e toso ngafa. E ainga uma tato. O fea e toso ia. A lea e maua I vivi inga o nu mafio. E ta milo a nea. Tasia mafa tato. A le mea wawaia ma le whanoa noa. O lea. E whaai ma le loto mau lalo. Le tūlanga whanoa noa wa iei nei. Whai ma iai luma o mata. I lunga o le social media. Le vai o le si. Talo whai. O matua ngaloa. O I tātou uma o le whanau o le atua. A whesili po whē te saua. Anganai loa. Lansi le fia. O I tātou umai. Tofu tātou ma le EFESO I saua. O moa na whasino I le tu. Le tangata malana EFESO I saua. Anga I le eisi o tātou e fieto I lalo I le EFESO le isi. O le tangata malona whasino manga. O mea ia e tupu. Manofo wa ainga. O mea ia e whanau ai le whinau. Po ai e sili. Ma whanau mai ai le awa onga. I mesi. Na ua manatu tangata. O lana EFESO le EFESO I sili. Na fasino I le tua e lea lana perfetta. I le nuu o sarefata. O sarefata o lo na winga na ngana e Peru. O le no fuanga e sua vaya ai le ua mea. O le nuu e wha mamai na ai
mea parpala. It's a purifying hole. It's a place for smelting metal. Ua matelaina le nu atoa ma le ele. Le se vai, le se mea. Fasino e le tua na wa na alu sa fata. O le nu e le se nu o Israel. O le pito nu o Saiton, matulu. O le nu o lo iai leonge, ma le matelaina. Ai puna ai le ola. O le nu o lo iai le fafine, o oti la natale. O le tangata o le isfa moe moe. I le fatau tonga o le societe. Ma ia anu iai e mawai le mea ai ma le vai. Ata watu o. Me le fafine toe pawai o mea te toe. Fai ele maa mea ai ma la tama o na maa oti. E se e fōlinga o sawe fata. Mai I fōlinga o EFESO. EFESO le nuu ua whai ma whai longa o le tangata mimita ma le ola e tumu i le pride ma sa fata o le nuu ua whaasino iai le lei se mea. O le fesili lea mone au ke usiano i ne asa. No foi EFESO Timoteo, a wao I tangata. Wana o le tua malona alofa. E mawai le falta. Wana o le tua malona alofa, le awa onga I fitaui, ma le lei, ma tala whengai. Pauleo le vi inga I ki tau na sei. O le viinga lea nei loa e lia I sawe fata. Na ua whaasino iai e le tua. Tātou kāle sia e le nita. Manatu tale le leimo tātou. O amai EFESO le nae te vai iai. O amai EFESO le nae te lua whafsanga. Matai talo fai le mamalu sa iai lau tau sa whainga. Lele wa whata sina iala. Ina wa nau le ia e mau le penga o masai. Le tō wha pule ali mo fai pule sa maluai a fio anga wane. Le mau sa fesiri ai le tamarianga. Sa tiu ai ainga. Fewa ai. Ia ua. Pea ni ngoa ni. Tamaiti. Fitongi ai solo fa tolo aloi. I lunga o penga te whaila. Ua peise mea mama le lafo I lunga ma upule, pulea. Ta masani tātou e moia e whetena. Nai sama mau ni la fonga e esele ma mafu. A wane. Tua e ta ita lata EFESO I lunga. Nā ngai mai le iai o le lalolani oka. E lia o te tino. EFESO na utou tala ngafa iai. Nga lewa mata o na fua mai. Ao suafa o tapa au. O upo o tau tala ai. Tano whae. Talo I le tua. Sosa ni mai. Mātua o lau tama na tausi.
ma whawhaile. O lo wafa fine, na e a puti puti. Ma leo wa matona, pe atu la fwa i o ni Faitau li eisi. Na upo e maasani ai la tunu, o au lava popo na ta e. O upo na e tau tala ai, o le amiona e whaia au vaai ai, o le taitainga na e whaasino iai, le nau o fua mai. A whai o whale tonu i lau sile sile. Wha Manatu le tala le leil tae au le ne. Au au. Ia ua le. Nei se se le au au. Ave se mai e Efeso. Ave i sa e whata. Sunu e se le amio. Whasao le amio. Ma le hawa onga e te tau na hawe iai. Tama ma teine televo. Tātou o loo a o onga i kolisi mawalurunga. Le ai foi se kolisi e le iaini ona vivi inga. Tofu le a onga ma le pese langi ai ona vi inga. Talitonu le launga. E le ai foi se kolisi e iaini ona vi inga. E mimita e ni fusuanga. E le ai se kolisi e pese ma Faitau ni fusuanga na manu manu ai. E mauti noa. E le ai se kampani e suen tangata whai ngā luenga. O whātari mai in Tamati o Autu mani Tusi a palai. E Faitau ai ni fusuanga na malo ai. Talo whae le nau nau o le pule ma le ainga whai aonga. Ina ia peo tō Tamati e whaamamaina a o le leina. A o tau malosi a le EFESO i Autu. Tau malosi lava le Manatu a e wa e matau tia. A fai foi e fesiringia. O le awa onga e leo leo fai tonu a onga temine. Local pa. O wani yola sisi. Talo fai. Whanau. Me mai Paulo i a Timoteo. O le alofa le i unga o mea. Alofa i mātua. Ave o i leo. Alofa i lo uso ma lo tua fafine le nato te mafuta ma o. Alofa tupu ai e whamama. O le tasi ana nei le vavea. Tau nu wai le valele na ma foi mei maleilani mai Korea. Sa mai iai le vai aso atoa o le whamoe moe. O le sailina o le file mu i Korea i Manatu ma Korea i Saute. O le World Christian Leadership Conference taking the lead in trying to find world peace mo atu no o vevesi. O le file mu o tausaili mai atu no o lo i EFESO le situ, ai sarfeta le situ. Ai ma e ule wha moe moe na wa au mai na manlauti. E a mata mai te tonu ai. Tau mo fai e wha file mu atu no e ova le selau miliona tangata. Ai au mai le wha moe moe. E a mata i lo roto i whare. E a mata i lau EFESO
A matai to tonu o lo wainga. A file mu oe lo toa lua lau whanau. Na whapele o na tupu. Ma file mu le lalo langi ato. Ni ti oa i ele pese le basani ai se tato o tunu. E Samoa e lo watu no pele ile loto e. E mita lo wanganga ya te oe. O vai tafe le mu malusami e ila. E atangia ai. O ta aina. Le ai ma se vi inga. E tupu ai se mimita. O vivi inga e. Tupu ai le filemu. Nā onga lea Paulo mo kalisi EFESO. Va ai le lofa. Va ai le filemu. Va ai le nganga o leri. O no ta moa leo. Yo a fio mai ke wiso. O le li o le filemu. Le tele ma le ano anuai. O la pisi ma matanga. Sa lau iai e le tangata. Lo ta wha mau o lunga. Lo ta losi vale. Lo ta mimita. Te lai tato o li i lunga o sata. Luk ta mai. Wha manga. Mo walato rei loa de mea walato whai. Tato sa ili a ke visa. Manino ai le vai. I le EFESO o taia. Amen. Tato pese.
ingo, mo tā langa o whaia o le nei aso, o le whamoe le nei vai aso, i tātou fontalo i le astonai, ia o le a Faigalotu, tu sai ma pepa o mwhai on tu ina mai i le nei aso sā. I tātou tālo whamoe. Leli ie, lo file mu, ma lo walofa UCCS. Le maftanga le motusia, ma lo lava nganga paia. Ma futa inai mātou, ma lau whanau i le lalolangi atoa. Nei o i le whaavau la. Amen.